اللهم إني أريد أن أتزوج. اللهم فقدر لي من الرجال أحسنهم خلقا وخلقا، وأوسعهم رزقا، وأعظمهم بركة، وارزقني ولدا طيبا تجعله فخرا في حياتي وفوزا بعد موتي. Ya Allah, aku ingin menikah. Ya Allah, tetapkanlah untukku pria yang paling tampan rupa dan akhlaknya, yang paling luas rezekinya, yang paling banyak berkahnya, dan karuniailah aku anak yang baik, yang Engkau jadikan ia sebagai kebanggaanku di masa hidupku, dan keberhasilan setelah kematianku. اللهم هب لي من لدنك زوجا هينا لينا مرفوعا ذكره في السماء والأرض، وارزقني منه ذرية طيبة عاجلا غير عاجل، إنك سميع الدعاء. Ya Allah, karuniailah aku suami dari sisimu yang baik dan lembut, penyayang, yang namanya harum di langit dan bumi. Dan cepat anugerahilah aku darinya keturunan yang baik. Sesungguhnya Engkau Maha mengabulkan doa.